Jotono nulam sogo ani channel angkai tamu norok ani channel no subscribe khalaya ko angkai subscribe khalai ready ang ketal job advertisement ta online information related videos sanam angkai phaidi tini kaisa ketal notification ailene amo rujaka staff selection commission ibu khakte angkai phaidi official notification ailene o official notification o tamo rijaka amo khai official notification Obo Rizaka Staff Selection Commission ni bukhaktai gangkai o je notification upload khlaijak mani website o abo gangkai 6 tarik March 2023 o gangkai o jaga o advertisement number gangkai phase 11/2023/selection post gangkai o jaga o online apply khlaina ni date dijaka 6 tarik March ni simi 27 tarik March 2023 jora a jora ni bisingo norok online apply ma khlainai ingkai sini ST rok ni bagi ingkai tu fee rok oro dina nangya te norok ni form no correction khlaima no abo gangkai 3 tarik April 2023 ni simi 5 tarik April 2023 jora tongnai o jakawa gangkai official website tangri ruana description o norok thangai visit khlainai di te apply khlaina mu songkhai norok website no visit khlainai di official website no gangkai o jaga o age limit dijaka age limit gangkai kaisa post o age limit dijak tongo tai norok abo last to nugana tai relaxation tongnai sini ST rok ni bagi 5 years relaxation tai bahai ke apply khlainai gangkai o jaga o official website o thangdi last date ingkai to 27 tarik March 2023 ni aboni sekang norok apply khlaina rokdi application fee gangkai sini ST candidate rok ni bagai ingkai to jaga o application fee nangla gangkai free one norok oro apply khlaimanai gangkai oro correction khlaina ni date dijak to 3 tarik April 2023 ni simi 5 tarik April 2023 o center of examination gangkai si exam ni center gangkai sini obo agartala Tripura no tongnai exam center angkai norok tomong apply khlaina musung khangkai apply khlaina di tei norok interested tong khangkai qualification mili tong khangkai norok apply khlaina musung kai te apply khlaina di o jaga o scheme tongo exam ni scheme tongo o jaga o scheme khangkai a oro part tongo A B C amo hai khlai part tongo angkai number of question tongo o jaga o total 100 ta number question angkai oro maximum mark rijaka 50 khlaiye oro general intelligence awareness tongo aptitude tongo te English language tongo obo haike o jaga o 100 ni ngai amo 50 khlai mark rijak tongo o jaga o syllabus tongo computer based examination abo angkai tomung no norok class 10 pass angkai class 10 ni norok oro je tongbai mani class 10 ni basic khlai no norok ni question oro swnamjaknai angkai o jaga o rijak tongo syllabus o tam tong tai norok obo nainai di English language te aptitude rogo tam tong higher secondary level ni angkai norok tomung no class 12 ni apply khlaikai o syllabus no norok nainai di haike no graduation tai obo ni above bo norok apply khlaimano syllabus nainai di PDF no mano no norok syllabus o tam rijaka tai norok apply khlaina sekang important instruction kamkai porina di gangkai norok apply khlaina musungkhai ang bai bo kwrung mano ang WhatsApp group ri ruano norok aingti kwrung mano norok tomung apply khlaina musungkhai ani yangti bo apply khlaimano gangkai norok apply khlaina musungkhai kwrung di WhatsApp tei o jaga o procedure tongo o PDF o procedure bo rijak tongo norok apply khlaina musungkhai to norok apply khlaimano norok nije no tomung no norok apply khlaina musungkhai o PDF o angdi ruano PDF description o norok aro nai bo norok apply khlaimanai tomung no norok interested tei apply khlaina musungui tongkhang kangkai tei o jaga o naidi kwbangma post no mention khlaijak tongo o jaga o kangkai region tongo post name tai o jaga o bo department o tlanjaknai tai age tongo age limit dijak tongo pay scale bo rijak tongo o jaga o kangkai o jaga o tongo qualification kangkai o jaga o class 10 tai class 12 pass tai graduation tai obon se kwbang khlaijak tongkhai bo norok oro apply khlaimanai tomung no norok interested tongkhai norok
apply khlaina musungkhai to norok apply khlaina di tei norok apply khlaina musungkhang bai bo kwrung mano sini notice region ni kwbangma post no tongo ST rok ni bagui o jaga o qualification class 10 tei class 12 tei class graduation jotono apply khlai mano o jaga o hingka norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya ko hingka subscribe khlai redi ang omo haino katal job advertisement tei online information related video sanamo hingka tinin bagui amsung situng jotono no hambai.